West Karbi Anglong dam-ikloklo ma nanglitum? Dam-ikloklelang putangte nelitum along nangdunnon. Hello everyone, welcome or welcome back to our new vlogs again. I hope nanglitum kadokave ta mesenlang pusi ning chelo. Nelitum sami mesenlang, tangte pini akimi vlogs nanglitum kadokave si welcome lo. Tangte vlogs le pangchengpon nang pini. Nelitum ha West Karbi Anglong kedam unji, lasi nanglitum sami nangdun-iknon dei. Jangthu kethai do-iklo non abangke, kethai do-ikpo. Jangthu kethai ponpo dei, di ba? Jo. Baba Black Sheep tipo yo. Ta putha putha Baba Black Sheep putha. Ba chingki mepik dipo nangke. Thur-etlo dipo sero than. Nimonyo dipo nangke. Oto, oto, oto. Oto theklongpo lo. Kele thupo angdeng alo jo nelitum ke kerai ta thur-etlo dipo. Ah, nimonyo. Oh, oto padam nang dipo. Ha, la electric auto lo ke keraipo. Wan nanglelo jo, netum kevangji adim. Finally, West Karbi Anglong, hala aphi ke. Nepunu atum ahem lo dei, kerai ke arlo si do, anke. Nepinu aphan nangpaklangpo dei. Lake jo. Hello. Hello. Hello, ke? Chini ma ho? Chinilo, nangphan theklongverlo neng mili a vlogs along. A mini vlogs along hadi. Da. Ardi ta kekan dunji tu ke he. Opo ta. Hello, jo nelitum nangle-etlo. Nelitum dam-en-etlo. Jo, jo. Hello, Neng Neng. I miss you so much. Mwah. I miss you too, mwah. Mwah. Neli along esa dokokpo lo dei. Jo kerai ke jo langtha. Kephalangno, loklo lake. Jo. Ah, pu nini ta do ya. Pinu ta do lake nini lo dei. Neng mili atum hem, amami lo, theklongverlo di, rat atum ke. Seta mini vlogs along abang nangklangdunde lang. First time lo. First time lo di. Popo, ardi anta paklangpon nang dei. Ardi anta, hello, ardi, vang, vang. Ya, pu nanglang thapo. Kejui lok, kejui lok, kejui lok lo kerai ke. Neng Neng second time lo nite. Second time lo. Third time. Third time lo. Birthday pen pen hedi third time lo, yes. Neng Neng. Third time lo. Angko fourth time ta nangle thulepo di. Di. Vang dei. Nangle lo di. Itum ta vangpo he. Vang nangpo. Di papa. Nangtum vanglote apor ave ke. Apor ave. Anytime. Anytime. Ta. Non abangke jo. Ekdom hen-up abangke lo do loklo. Hen-up pulo bola kali. Uvai. Hen-up lo, uvai lo. Oh. Boloka. Boloka ani sini pai. Nangkelodun hini kethe soso dale pilo ne ni lake puti. Uvai. Chomin. Boloka di, oh. Nang hedi neng. Thak ok pen he. Pickle bonai noi mo kerai birthday ho nangchopo. Waji langme-olo ita camera along ta. Thank you. Oh, jo nalo kevang pu kedang ler ro. Ne pini adi to. Oh. Pen adi. Nelong komat ne, ne ha nangchinghon nai, nai atum vangji puson si ne kematha di. Nening kematha, amat nangle ro. Nangle ro. Oh, mwah, Neng Neng. Thank you so much. Surprise. Thank you so much. Surprise lo di. Thank you so much. Thangta lodun mo ave yo. Lodun mo ave kalilo jo hen-up, ajat ajat dopik anlo. Diphu ke cholongle mati neng lahai. Kalang, fresh, kalang. Fresh organic ke hedi lasi netum abangke. Uvai abang nangcho bonai noi, cho noi, anke dopik laso pake chomepik lasi chopon thaplo. Tulung tulung. Tulung tulung, therama. Mo pen last dam ma. Narikol ta dolang, oh, narikol ta dolang jo. Thank you jo, jo, jo. Coconut akekri lake. Isivet kali dopik lang ta. Mo pen nalo damji next video along nangthekdun longpo bo mati di ne. Lalo. Neta matha bomlo komat ne vang ibon nelong komat nangsi vang lo ning arong tu ano pin. Jo kerai ke. Ardi jo po jo. Baby. Jo baby ardi ke jo. Jo apple ke pilok lo de baby ardi ke. Anke lake kerai abang ke jo. Hai, putha po. Oh no. Jo baby pen kerai pen ardi ke jo. Ba. Maring jili. Kerai, nang ke-ong-ong ardi ak gari pen kejui longlo bupo. Bye bye. Denek. Bye bye. See you soon. See you soon. Bye bye, ardi. Next month ke angko chetong kile po di. Next month kalilo bo. Next month kalilo di. Oh. Next month. Oh. Next month means hedi non 1 week aphi angko chetong thulepo. Next month kalilo. Kalilo, 1 week kalo. 12 ke. Oh. Bye bye, ardi. Bye bye. Love you. Non si ketur lang polo lagi. Denek, bye bye. JCB ta homan homan jo lang ta. Same, same. Oi, tide. Denek, bye bye, oh. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. de lake. Di pinu. Ahir avelo di, hem ido ke mangjok ta netum si. Ahir kangtang chot chot lang ho. West Karbi Anglong si do de, pini ke netum, mo pen neng mili hem dam-etlo mati di. Pinu hem si kevang paphrang lo he, an cho-etlo pinu atum thukia pini ye. Special bila. Vo-ok han. Vo-ok han chot ta kali. Him pen vo-ok. Cholinglo kerai han ta, kerai ta cholinglo. Anke video paklang un-edetlo pinu an kangchir lap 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 lo ke. Di? Da. Da. Da mang de po, non ne hem chedam thupo pulo. Oh, le-etlo kerai ke. Le-etlo jo konatlo ne an ke helo jo lang ta. Nepo ke kadun lok lo jo. Aning. Nelitum ke adi rong kevang mate West Karbi Anglong kevang ke. Ajo ne pinu atum lang ta. Nepei atum nangkangthum ansi kevang. Nephi do sarpi pikan lo nanglitum kaiketa vlogs along nanglangdunverlo di. Halangphan nangkelang masi nepei atum kevang masi. Atum nangkangthum lo. Ke non kedam pu pulo nephi aphan nangpaklangpo de nangtum anta lapu. Arum he chingkir chek. Kesang ma? Nephan achini ngai le bo. Kalang phi basa pilo. Oh. Nang baba tu, nang mama tu, nang ganda basa pipo mati. Ako non, anang nang kelap hedi. Anang me jumi pen. Nang mondoli. Kachi ya ada nang. Inut arong abra pi mandel mati. Kalang lo phi, gaonbura pi mandel lo phi. Oh, lake anang nang kelap binong lo. Kalang lo arnam nang kerap binong lo phi. Lasi. Nang nang jingning jon pele, ya sabi bayan tek do. La, kepiang so ining so so le, ya dunon dei. Oi, to phi. Lake arnam nang kerap lo. Kalang lo phi arnam nang kerap lo. O phi. Oi. Kerai ta do. Ha? Kerai he, ne sopo he, sar kerai he. Lata do. Kerai ho pandam ri phi. Lake ari lo phi. Ari lo phi lake. Akeng ke lalo phi. Ih, lake akeng lo. Aphuso ver ma phi akeng ta bi-o-o kerai ke. Ih, akeng he bi-o-o aphuso ver ma he. Anke non ajon ding-o lo mati. Amat anke achumkreng hoi hoi lo. Kerai apo ta do. Ih, gaonbura he. Do, nangsi chepado do na. Phi kardom dei ho. Kalang lo phi. O phi, netum dampo de phi. Ko netum mo vang lote, ko chetong thu nang dei.